Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. Comme je l'ai annoncé la semaine dernière, donc après avoir enregistré une émission uniquement consacrée à Léopold Sédar Senghor, cette fois l'émission est consacrée uniquement à Aimé Césaire, euh, et plus spécifiquement sur le cahier d'un retour au pays natal, euh, qui est sa première œuvre notable, qui est le commencement de son œuvre littéraire et poétique, écrite de 1936 à 1939, et promu en son temps par notamment André Breton, qui l'a aidé à le publier à New York au départ. Et voilà, donc Aimé Césaire qui nous a quittés en 2008 et qui était né en 1913, donc il est admirable de noter qu'il était vraiment tout jeune quand il a écrit ce cahier. Donc deux extraits du cahier, qui est un long poème en vers et en prose. Un premier extrait. Et voici, au bout de ce petit matin, ma prière virile. Que je n'entende ni les rires ni les cris, les yeux fixés sur cette ville que je prophétise, belle. Donnez-moi la foi sauvage du sorcier. Donnez à mes mains puissance de modeler. Donnez à mon âme la trempe de l'épée. Je ne me dérobe point. Faites de ma tête une tête de proue, et de moi-même mon cœur. Ne faites ni un père, ni un frère, ni un fils, mais le père, mais le frère, mais le fils, ni un mari, mais l'amant de cet unique peuple. Faites-moi rebelle à toute vanité, mais docile à son génie, comme le poing à l'allongé du bras. Faites-moi commissaire de son sang, faites-moi dépositaire de son ressentiment. Faites de moi un homme de terminaison, faites de moi un homme d'initiation, faites de moi un homme de recueillement, mais faites aussi de moi un homme d'ensemencement. Faites de moi l'exécuteur de ces œuvres hautes. Aussi le temps de se ceindre les reins comme un vaillant homme, mais les faisant, mon cœur, préservez-moi de toute haine. Ne faites point de moi cet homme de haine pour qui je n'ai que haine, car, pour me cantonner en cette unique race, vous savez pourtant, mon amour tyrannique, vous savez que ce n'est point par haine des autres races que je m'exige bêcheur de cette unique race. Que ce que je veux, c'est pour la faim universelle, pour la soif universelle. L'assommer libre, enfin, de produire de son intimité close la succulence des fruits. Un second et dernier extrait. Partir. Comme il y a des hommes hyènes et des hommes panthères. Je serais un homme juif, un homme cafre, un homme hindou de Calcutta, un homme de Harlem qui ne vote pas. L'homme famine, l'homme insulte, l'homme torture. On pouvait à n'importe quel moment le saisir, le rouer de coups, le tuer, parfaitement le tuer, sans avoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à présenter à personne. Un homme juif, un homme pogrom, un chiot, un mendigo. Mais est-ce qu'on tue le remords, beau comme la face de stupeur d'une dame anglaise qui trouverait dans sa soupière un crâne de Hottentot? Je retrouverai le secret des grandes communications et des grandes combustions. Je dirai orage, je dirai fleuve, je dirai tornade, je dirai feuille, je dirai arbre. Je serai mouillé de toutes les pluies, humecté de toutes les rosées. Je roulerai comme du sang frénétique sur le courant lent de l'œil des mots, en cheveux fous, en enfants frais, en caillots, en couvre-feu, en vestiges de temples, en pierres précieuses assez loin pour décourager les mineurs. Qui ne me comprendrait pas ne comprendrait pas davantage le rugissement du tigre. Et vous, fantômes, montez bleus de chimie d'une forêt de bêtes traquées, de machines tordues, d'un jujubier, de chair pourrie, d'un panier d'huîtres, Dieu, d'un lacis de lanière découpé dans le beau sisal.
d'une peau d'homme. J'aurais des mots assez vastes pour vous contenir. Et toi, terre tendue, terre saoule, terre grand sexe levé vers le soleil, terre grand délire de la mantule de Dieu, terre sauvage, montée des resserres de la mer, avec dans la bouche une touffe de cécropie, terre dont je ne puis comparer la face houleuse qu'à la forêt vierge et folle que je souhaiterais pouvoir, en guise de visage, montrer aux yeux indéchiffreurs des hommes. Il me suffirait d'une gorgée de ton lait, Jiculi, pour qu'en toi je découvre toujours à même distance de mirage, 1000 fois plus natal et doré d'un soleil que n'entame nul prisme, la terre où tout est libre et fraternel, ma terre. Partir. Mon cœur bruissait de générosités emphatiques. Partir. J'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien, et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair: j'ai longtemps erré, et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Je viendrai à ce pays mien et je lui dirai: embrassez-moi sans crainte, et si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Je lui dirai encore: ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche. Ma voix, la liberté de celles qui s'affaissent au cachot du désespoir. Et venant, je me dirai à moi-même, et surtout mon corps aussi bien que mon âme: gardez-vous de vous croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un proscénium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Voilà. La puissance des mots d'Aimé Césaire. Je mettrai évidemment l'intégralité du texte dans le descriptif de l'émission. Aussi en lien son discours, fabuleux discours sur la décolonisation. Et voilà, deux, trois autres choses. Et bien sûr, j'enregistrerai une autre émission sur Aimé Césaire au cours de la saison. Je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie et à très bientôt.